Shalom horsa manginang, paju pengmusita di acara tahun Ima Pertangyangan tu tanggal 22 Februari 2026 di Minggu Info Kapit nomor lapatan Jowon nama au jala alusak kuma ibana. Turpun injamitata di Bodarion di enak sian Evangelium Mateus bidu opat mamuka sianak sada tolas tuek 10 sada. Di balasan topik minggu jonok do debata uju jauh-jauh au Tuhan dekat tak kala aku memanggil. Turpun jamita boleh saja di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Amanginang adong do suku-suku songonon. Buah sama marukil ngulu niak ka partigor. Buah sama gudang si taonon niak ka jolma na burju. Mengapa orang baik sering menderita? Pangujulan naroto hita nda ada nasian debatai, manang rencana ni debata, manang skenario nasian debata. Aita kasdo didok di buku ni si Jakobus, unang madidok manangise jupa tarujun di bana na tarujun doau sian debata. Aidang masa di debata pangujuna tuha jahaton dang diujuni bana manangise. Allah tidak bisa dicobai dan Allah tidak mencobai siapapun. Memang sudah do nama masa di hasianganon boi pemasai Allah na di los debataro masai. Jadi bukan berarti karena dikatakan Allah menciptakan segala sesuatu berarti si polisi pe debataro nama noppa. Bukan begitu. Berarti dosa ipe debataro nama noppa inna. Allah tidak pernah menciptakan kejahatan. Namun ia mengizinkan kejahatan itu terjadi, tujuannya Allah membentuk karakter dohot iman ni sesahalat. Asalam polin jelalam hibul tu debata. Di doa Apostol Petrus, emas harus dibakar dulu agar kemurniannya semakin muncul. Maka orang saleh juga harus diuji imannya agar semakin kokoh dan kuat. Tapi orang mahaturang ni terupuk tadi son, peristiwa na masa di terupuk tahun ima na terjadi dang leleng dung di padidihon si Yohanes Padidi Yesus di sungai Jordan. Di tiki padidioni rodo suara ni debata mando ondo anakku haholongani halomwani rohaku duibana. Segera setelah Allah menyatakan Yesus sebagai anak yang dikasihinya, iblis langsung mencoba Yesus, langsung diujuni si polisi maibana jali dilok molo na tutudoho anak ni debata inna. Senota berang mamanginang molo lam tapajono do dirita tu debata lam godang do masa ka pengujulat tu hita seolah-olah suguhian rohani si polisi molo sai tapajono tu debata. Dia sadar tu ayat 2 ima didok si Yesus diujuni di halongonan. Didok dia sada ujuna marpuasa Yesus si dibuat si bolis maibana tu halongonan. Halongongan disot tudos matu sada inganan naso arong jol mapangisina padang gersang naso arong aik manang si panganon. Tudos don dot inganan na dibulus bangsa Israel ujuna haruar nasida sian tano Mesir laut tu tano Kanaan. Bedana bangsa Israel adong no nama dongan nasida, adong no nama ngulhon nasida ima si Musa. Alai molo Jesusi sahala nibana do di halongonani. Male-malean jala mauas dang adong nama dongani dang adong nama nugu-nugu. Di ayat 2 didok dung 40 hari 40 borngin marpuasa Jesusi baru maro pangujunan si polisi. Lapatan na diboto si bolis to sa di hari partikin naune laho mangujuni jolmai. Ima ditiki hagaleota ditiki dang margogo hita. Dia na mangihud jahotoma pangujunan sian si bolis. Adong tolu pangujunan sian si bolis tu Jesus. Ima hagio ni daging hasangapon dot huaso. Ondo na dipakai si bolis mangujuni si Adam do si Hawa na jolo jala ondo penai pakai bana sadarion laho mangujuni hita jolma. Ayat tolu tu ayat 4 oma pangujuran na parjolo ima hagio ni daging. Adong dapat dohat di hatani Melayu mandok sonon. Siapa punya periuk dia punya telunjuk. Raja boleh bertahta perut yang memerintah. Lapatan na di masa krisis dang marlapatan jabatan manang pangkat. Napura si panganot do di loi jolma asaboy mangan. On masalah satu cara si bolis mangaguak ka jolma. Jolo di bahen jo marsikor male-malean serta hahurangan nak kajolmai baru Roma ibana mangajwa kajolmai asa olo mangulahu nak kadosa. Alai ahama alus ni Yesus tu si polisi. Adong do tersurat dang hulan sian pesipanganoni mangulu jolma. Alai tung sian na sahatan di debatado naro sian ibana. Debatado si leon hosa hanguluan tu ibana mahita romangido. Ibana mata tangihon asa mangulu hita. Ayat 5 tu ayat 7 pangujulan na paduahon ima hasangapon. Di bosi bolisi ma musia Jesusi tu atas bagas joroni debata. Disuruh ma Jesusi madda budirina tu toru. Ala adong do tersurat di buku ini nasi polisi. Na suruhan ni debatado suruh-suruhan na menjaga na posona asa orang tertuk-tuk inna. Di guarda debatado Jesusi anak haholongan na di baheni disuruh si bolis ma ibana pataridahun hasurungan na di portibion. Tudos mosong sahala na
Bagi Joko dirina ala marasing ibana sian akadonganna. Seorang yang terpilih menjadi pemimpin merasa bahwa diri mereka memiliki kuasa dalam mengatur segala sesuatu dan hanya dialah yang harus didengarkan oleh semua orang. Audu ketuana di son, audu na mengatur rina. Jala lo bisa ni dikutip Sibolis do di sunat kitab suci. Hata ni dibatado dipakai ibana mengujuni Yesusi. Ini kan luar biasa. Jadi kesalehan seseorang kepada Tuhan bisa juga menjadi batu sandungan yang membuat dirinya menjadi sombong, merasa berbeda, merasa lebih suci dari orang lain. Dia lusi Yesus ma adong tersurat dang jadi ujunanmu Tuhan di Batam. Lapatan na manginang hapersioni ikos sadalat doi dohot hau duhot dohot seret roha. Iman bukan untuk dipamer-pamerkan atau dibanggakan, ala ikon mabaur doi tu jolman asing, ikon gabi perhitian asini roha doi tu saluhut ni jolma. Jala unang olo hita burai jolma atau menyumpahi orang merhiti goreng di bata. Ya, adong do masa di nasahal di Afrika, salah pandita di pasobibana madirina di pato uluk. Holan ala adong tersurat di Bibel, joputon nasida do akka uluk, jala nang diinum nasida rasun hamatean dang pola mahua nasida inna. Diripu maharowa na kebel pamatang na tu rasun yuluk. Holan ala nasahala pandita nasida. Abelas pingsan ma jala masuk rumah sakit mibana. Artinya menginang Tuhan itu bukan jin yang kerjanya mengabulkan permintaan kita dan dia tidak bisa dipakai untuk memamerkan iman kita. Nah, papaton ayat 8 tu ayat 10 sada pangujunan patoluhon do na parpudi. Ima taringo tu huaso. Amanginang sudiro halak naing gabe pemimpin, naing gabe bos, naing ditangihon, dipasangap, jala dihormati. Idu makana marluba-luba do halak asaboi gabe pemimpin, baik pemimpin daerah marang pemimpin suatu negara. Soksongoni nang aka pemimpin di dalam hal-hal tertentu. Di sarana ketua punguan do takan asing. Sebab seorang pemimpin selalu didengarkan dan dihormati. Dang adong nasalah molo naing gabe pemimpin do hita. Alai gabe salah doi molo dang tikos carana. Ditawarhon si bolisido Jesus asamar kompromi tu si bolis. Soba maau lehonokku na sahara jahon na arong diportibiot tu tanganmu inna. Si bolusi yang manginang simbol dosa roi. Mula marsomba tu si bolis tu dos mai doho na uduk kita tu dosa. Mangulahon na sa dosa holan asamar huaso. Menghalalkan segala cara termasuk melakukan segala perbuatan dosa demi memiliki kuasa. Dia lusi Yesus ma di dok suratido holan debatado si sobbaon jala holan nasasada debatado si tangihonon. Halak Kristen ima halak nama muji-muji debata dan nama ngalului puji-pujian pribadi tu diri sendiri. Song dapat Tuhan mandok, puji Tuhan haleluya, puji diri hamamago. Hati-hati dengan popularitas samanginang. Sonarion marluba-luba do kajolma mabahin ragam nih video di media sosial holan asa viral, asa terkenal. Tajaga madirita asa unang popularisasi makorhon dosa di ngulutta. Adong dosa ala YouTuber di YouTube ya, na fokus di dunia kuliner. Harua biasa di bana mereview si panganon di restoran-restoran. Di nasahali dang di los ada restoran di bana lau mereview si panganon na. Ujungnya di bana ma video na membahas tentang restoranon, di bana berita palsu. Idokon di bana si panganon ni restoranon dicampur dohot bahan-bahan na dilarang, bahan-bahan yang berbahaya. Ujungnya di polisiun restoran ini maibana ala menebarkan fitnah. Nah, hati-hati dengan popularitas karena itu bisa membawa kita ke dalam dosa. Dan orang masalah di popularitas. Nah, bu idola terkenal tidak ada masalah selama tidak menimbulkan dosa. Selama ada makrohona ke dosa popularitas ini. Nah, si pasatoni jamita manginang di sonadong tolu napar jolo iblis itu nyata bukan sekedar dongeng. Arong dapat dohan di sadapili mandok sonon. Kemenangan iblis yang terbesar adalah ketika dia berhasil meyakinkan dunia bahwa dia tidak pernah ada. Si bolisia manginang nyata do ibana. Dang holat dongeng manang torsa-torsa ibana. Di doa pasal Petrus di sada Petrus 5 ayat 8, torang marhamuna dungo mahamu na mau taot do alomuna si bolisi songon babi na maraungaung mangaluli si boduton na. Gomos mahamu mangalu ibana marhite-hite haporseon. Sadarlah dan berjaga-jagalah sebab musuh-musuh si iblis berjalan berkeliling-keliling sama seperti singa yang mengaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah ia dengan iman yang teguh. Buhado carata manadai si bolis. Didok Yesus di Yohanes 8 ayat 24. Nama ramatu si bolis dohamu jala sinakap ni rohani amamuna dona naing patu pamuna. Si bunuh jolma do ibana sian mulanai. Dang tidang ibana di hasitongan ay dang adong hasitongan di bagasan rohamuna.
Iblislah yang menjadi bapamu dan kamu ingin melakukan keinginan-keinginan bapamu. Ia adalah pembunuh manusia sejak semula dan tidak hidup dalam kebenaran. Sebab di dalam dia tidak ada kebenaran. Apabila ia berkata dusta, ia berkata atas kehendaknya sendiri. Sebab ia adalah pendusta dan bapa segala dusta. Napa dua hona manginang hatani di bataro sinjatata mangalo si bolis. Didok diturpukon hatani di bataro dipakai Jesusi mangalo pengujuran si bolis. Didok ibana adong do tersurat sebab ada tertulis. Dang berdebat ibana margajang-gajang mangalo si bolisi. Sudah tipu musliak ni si bolis dialo ibana marhite-hite hatani di bata. Didok di Efesus 6 ayat 10 itu jako kamu manang tahuluk haluaun dohot podang niton di i mahatani di bata. Dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Allah. Didok di Heber, ayana mangolu dohatan di bata jala makorhon, jala tumajom sian nasa podang si dua baba. Firman Tuhan lebih tajam daripada pedang bermata dua. Jadi, namonang PJ Susi marado persibolisi, nda ada ala nasuara nakaras, manang tenaga nagogo, alai ala hatan di bata do. Iblis mundur bukan karena Yesus berteriak, tapi karena iblis tidak tahan berdiri di hadapan kebenaran firman yang absolut. Jadi ikut tajaha do bibelia manginang tarimangi jala tapeop di rohata. Ai ido senjatata mangalo tipu daya sibolis, ai panipu do sibolisi. Jala di jahana sida do hatani debata. Dipakai sibolisi do hatani debata lah mangujuni bana. Molo takas do tersuun hatani debata di rohata dan boy behita di haliluho sibolisi. Songon sada ende dikirim jemaat di dok, ku tahu yang ku percaya. Unang pauto-auto au, ay takas do hutadda debata na husobba. Na patoluhon, jauh-jauh matu debata na alusan na do. Pangujunan na rotu Jesusi, na pabuahon do tuhita, na tutusi tutudo adong si bolisi, jala saitong do ibana mangula di portibion, mangaliluhon na sa jolma. Monang pe Jesusi, ndada ala ni gogona, alay ala hajonokon na do tu debata ama. Sahalak ni Yesus do di halongonan ujuna di ujun si bolus ibana. Alai tumpe sasada ibana di halongonan ni dada na dicari kod debata ibana. Kesendirian bukanlah satu tanda bahwa kita ditinggalkan oleh Tuhan. Jonok do debata di ngulutta. Alani jauh magwarna marhite-hite tangiang majahatan di debata do marhite-hite ibadah. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati dan ia menyelamatkan orang-orang yang rebuk jiwanya. Ninna di Mazmur 34 ayat 10 lalu. Jala di batu ibana do ahanata hilala, ahanata bolus di ngulutta, ay nung nga jumolo ibana madalani dalana ta bolusi. Jala monang do ibana maradopon pangujurani. Alana i pajonok matu di bata, dungi pajonokon nama tuhita. Amin. Ima jona boy hubagi kami, mudah-mudahan mohon boy mangurupiak kadongan di nalo paradehon jamita tu partangyangan di mingguan. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya.